lamsogo laibuma TV koktoma channel ang tongo modu debroma tabu koktoma sugruboi thanga khamia do hojigiri wo tamata borok ni khotingkha engka sab nukmo tam khoksaka awang nok ni kisa phungna hanane elakar guri boi thumanta ko kor tini kisa khanaman ingka amon jethi ningka tam khoksaka sing kisa khanalain bini tam khotingkha ni an khoting ma khe thapchu ka bebang no phukhiba kya ke rabat bohanyo ata baikha hake wakire bo phangsa baithangka asatini thapsuk pura khokja baikha rabar atta tanjakha angka ko wakire kong ko phangsa tanjakha bini khe asuk khotingkha a khoti khane rok no kuno saide man na sok rok ta tong maya na moda muruk jakha purumia muruk ya na obokhe o thapsuk phujak mani jaga bari o bagano thapsuk hamla khajak man mia horo engke yang rok dang nong no umphuno gan o rabar je tam phlajak man atta ni mani o mai khle bisingo de tonga si bisingo de ti semaliga ke sing non tebo hojigiri mia lai thangmani horo tinip do phunga kyangka nini hojigirin dino tam khotingkha tam khokjagani nogo singkhana maninke do nogode tok mama sa tok lamang noi engke jai thalik tangsa koite samoy khokjangmani abo asugo norok murugi da tonglaiman na murugi tongti de khokjang asu kalai changka thuka anya nai changka ba kisa thukata ya purke khoklang khata acha abo sarik pangono sitkari doglamni are ek phorkini sitkari khulogoi tonkha a borarok khamtam te tei engka sun khel khajagliya nung kono sok da tong obor khokana hai khokana rok nei kono bai man ta tong bai ma tongo abo borok nei ingkhana hai mane nung confirm da sa saiman chok borok chokna hane borok nung choka hane saiman acha engka oboda masa yang khambam ka gang babai ain khel khaiya phorki gana thangai janla khulok langka acha engka bahai ma tong obo khokjongman aram da ma tong na kosto da ma tong tok mak tham thalik tangsa ta maha kosto to tabu abo oko kairani rangkia sunani halbaye ni jongmo se tabu kab setlang thangja kangka ba engko mahai khokma rok niyom rok snamjak rok borok rok ane tongna da nangjak o bahai hojigir na krin palaya tongmani da sa hojigir abo palaya tongman chau na khokjane tongma rok ba heda engka am tok mak thamo sin ngasi tongman karen bill dog nan podar heda ka thalik tangsa bai muki tang phajaban chaw nasi chawan o krikya engke jethan bung chi sarget do han bung de tapon acha hambai engko jetha video youtube thanai do joto nungnai jat da ka hambai burai khoroksa susuk tongjangnai dolo kok salen phone phai tongkha oro gangka bahai tini do hojigiri paikha ga mia horo hojigiri ga tan dino abun sikang ga bini gangke da abu dolo salen nini o hojigiri wo tam mane nogo khotingkha tam mo khokjaka pun khokjagani busu kotor man gabi pun gabi khokjago kote somro khokjakana horni ekta rok duita rok khna ekta duita rok engka pun masa kama khatai tam tong kama khna arok khokjaba kya pukhiri ni abu khokjaka tai tam khokjaka tai khasun koi pholok ja arok go busur khokjaka na 10 ke sirok bahai ma tong aram da nang tong ma bus ko song thai ma bkha pun khokjang ma bahai aram ma ta phuno ko yakhu bkha ham yakhu bahai ta ko sakari mani ka khongnai rong tam sanam song tep da khok di hen na tep da na phadi hen ba brong de thap sa khira ni ma ga tang bo bor gi ma se ka
neng tam khlanya hne a punoi di tong mani pun ba tam khai na ni ko ta pun a saman rok da tong a sajang ta je punno phalai kuno nok pakarna hai pakarna mobile paine apti ro a sajak da tong apti rong na sata acha git bahai ma tong bahai khong ko obodo hoji giro ma ke khoglai mani kep ni nok a hoji giro da cost khopung ma thuya hanyo mia ba hanyo bahai on niam khogjang niam rok je choli tong mani samase choli tong nomor bahai ma tong man kaham haja ma tong hami hayo hoji giro ham yan ka bacha na palanya dom musung hoji giro palanya musung ya hoji giro hanyo khopung ma thuya ngenin bung sar sidikisa an bung da hedina acha hamba ya ko